Trí dó héan maid Díorí brian an seo ag caint I neamh in or sra astí garid faoi Sigmund Freud faoi Leantóirí Sigmund Freud. Ní féidir héan go raibh antionchar go deo ag Sigmund Freud smaointeoireacht a linne. Agus cínte an smaointeoireacht a bhí ar siúl I bhín ag an am chathair a raibh ríthábhachtach léithe. Haring Freud anchuid Leantóirí chuige féin agus tháinig grúpa clúiteach as na Leantóirí sin I 1902 an cumann siceolaíoch Cairde agus tháinig an grúpa sin le chéile gach Cairde siomra feitheamh Freud. Mar ar fás an cumann nó an eagraíocht seo bunaíodh Ciorcal Órga Leantóirí dígraiseach grúpa a d'animní iad féin an coiste. Ina measc bhí Sándor Ferenczi, Hans Sachs, Otto Rank, Karl Abraham, Max Eitingon agus Ernest Jones. Cobar sé an tanim Jones. Caithe go hasanach le ceangal breatnach nó Germánach le ceangal breatnach ar nó diaach an focail Ernest teachta sénait. Faoi 1908 sé bliana ina dhiaidh sin, bhí Bertis fiche ar a gcoiste agus de animní siad iad féin cumann sice analíteach Bhín. Agus ba asisiúd is dócha dáinig Freudachas mar a higinmuid inis. Agus sin ódalinn scéal sin iad. Sin an Ciorcal Órga Freud féin hís ar chlé ar nó. So sin a méid, stoppi méid in tafad sin mar tá mé ag gíre leannacht a raibh leiteach go dtí an chéad aiste eile an ceann deireanach agus sin an chuirsís ar mar a ghlacú le teoiricí Freud. So tá súil agam go mbeidh go gútaí dia sibh agus go mbeidh muidir caint le chéile arís ar a bhfad. Slán.